Songhani chairman, Sabhapati Bromnang Partha Reang bono bini achukthai nanai panda tabuk. Reang Bromnang, Jogoranjan Reang, sir bono. Achukthai nanai tabuk chini Damsara Block Committee President Bromnang Nandalal Reang. Achukthai nanai panda tabuk chini Damsara Chairman Bromnang Koshiram Reang. Loge loge o achukthai nanai panda tabuk chini Damsara Block ni CS David Reang. Achukthai nanai tabuk chini Banga ADC village ni Chairman Bromnang Singh. Ake chini Gandachara Sector Committee ni Executive Body Bromnang Kela Reang bono bini achukthai nanai panda. Poribar bai voter sanai, 49 family, khe voter khe bo 101 jona, tini Duganga ADC village ni BJP, IPFT, CPIM ni dol chini Tipra Motha o tini yak songsanai rok nai mano. Ek number, Borkuram Reang, Ramchandra Reang, Ramani Reang, Osendra Reang, Kotiram Reang, Mondoram Reang, Barachandra Reang, Soitoram Reang, Mondoram Reang, Bhubendra Reang, Parasuram Reang, Potiram Reang, Baburam Reang, Rabindra Reang, Bailanjoi Reang, Dularam Reang, Porendra Reang, Pusaram Reang, Amit Rai, Jubaram, Jibendra, Rakshi Chandra, Mobendra, Boniram, Donoham, Obendra. Nosirong, Adirai, Bosiram, Hojoram, Bhutimohon, Debamohon, Dorenjoy, Robirong, Olorong, Jagadish, Rajgandhi, Bidyajoy, Nandiram, Bojonti, Hotamoni, Manikya, Molenjoy, Khudirai. Kolabarini pas poribar tongo, Nobojoy, Nandiram, Dibendra, Robindra, Maisarai. Bo borok khe Kolabarini. Bari khe khakchangwi ma tongphio, tini oro Duganga para o phaiye chini Tipra Mothani joining program o maising phaimani bagwi. Boro chini Kolabari bai Duganga duita para ni chini bibinno party o samung tangwi phainai BJP, hakhe IPFT, CPM ni borok rok ek somoyo brang abo party o samung tangwi tongmo. Tini o brang chongbai pal Tipra Motha bai chini thansa ni lama no brang pho hamya ye phaimani bagwi bari khe ang khaphang bai kha kaham janao, brang no welcome kheo. Khakchangma mario paimole chini bubagrani je naihimo thansa ni lama no brang pho wngchiye phaimani bagwi aini wngkha, kha kaham bai ang brang no lasao. Khe oro chwng total family 49, hwnkhe voter khe bo 101. Tini o chwng chini loge o brang phailaiha. Boro taiphu o je phainai rokni mmung already pore khuk paiha. Tengmi ang brangni mmung le pore nai naisiya. Khe Kolabari ni khe bo pas poribar, voter khe 11, hwnkhe Duganga ni khe total 90 voters, 40 family wngkhna. Abo dikhe tini oro chini Tipra Motha o rang join khe phaiha. Aroni tao chwng chini bubagrani mwtang saye chwng chini bo lasongmo panda no oro no pairinai. Bubagra ayuk lokthok hwnwi mwtang slogan kheye. Long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra ayuk lokthok! Ayuk lokthok, ayuk lokthok! Bubagra ayuk lokthok! Ayuk lokthok, ayuk lokthok! Bubagra ayuk lokthok! Ayuk lokthok, ayuk lokthok! Jotono hambai, khakchangha. Chini Tipra Motha tre kaham khe bwskango samung tangnai pandao chini bubagrano chwng.